Аңлама, кем әйтәм? Мен әйтәм, Хуган. Әйе. Елайһыңмы, Асия апай? Күденә Хуган кірдім. Әйе, күҙемә һауған кірді һәм илатмайымсы, сыҡмайым ти. Уй, хәҙер бер тас итеп илайым инде үҙем. Бер тас? Ҡайда күрһәт. Кил, үфетәм. Әйҙәгеҙ һуң. Уй, рәхмәт ҡыҙҙар. Рәхәт булып китте. Һуған шулай илата шул. Нишләп илата? Сөнки һуғанды турағанда, һуғандың һуты тирә-яҡҡа сәсрәй һәм ваҡ ҡына тамсылар булып беҙҙең танауға, күҙгә килеп инә. Шунан ҡысыттыра, әсеттерә лә беҙҙең күҙ йәше бүленеп сыға. Ә шулай ҙа һуған ул бик файҙалы. Ауырығанда уны күп итеп ашарға кәрәк. Фу, ашамайым. Фу. Ей, шуларҙы Азалиның күҙенә һуған кергән инде. Шулаймы? Мин бит һеҙгә һуғанды ашағыҙ тимәйем. Бына тамырҙа эшләгән ағайҙарға, апайҙарға киҙү тигән. Килеү нимә була ул? Грипп ауырыуын әйтәм. Грипп бәшмәк бу. Уй, бәшмәк менән ауырырғамы? Грипп, бәшмәк, киҙеү. Ҡыҙҙар, һеҙ минең башымды тамам бутанығыҙ. Ә беҙгә хат килде шикелле. Ҡарайыҡ әле. Асҡарайҙа баҫ әле. Аҡбуҙат беҙгә ниндәй хат алып килде икән? Сәләм, дуҫтар. Илай-илай һуған торайһығыҙмы? Сәләм, Урал. Сәләм. Эйе, беҙ ҡыҙҙар шулай нескә күңелдебеҙ шул. Һуғанға ла иларға ғына торабыҙ. Йә, ниндәй хат алып килдең беҙгә? Һаумыһығыҙ, күҙ нурҙарым. Сәләм, мин Крымчурин Руслан, миңә 4 йәш, ә хәҙер һорау, күҙ йәше файҙалымы? Уй, тоҙло һыуҙың ниндәй файҙаһы? Был һорауға яуапты Һомайҙан һорайыҡ әле, нимә тип әйтер икән? Беләһегеҙме, күҙ йәшенең дә төрлөһө була. Шатлыҡ йәше, һағыш йәше, ҡайғы йәше. Ололар борон күҙ йәше кешене бәләнән, ауырыуҙан ҡотҡара тип һанаған. Ҡайһы берҙә яңылыш ҡына бармағыңды ҡыҫһаң, йә телеңде тешләһәң, күҙ йәше атылып сыға, шулай бит? Ғалимдар әйтеүенсә, бындай күҙ йәше ауыртыуҙы еңелерәк кисерергә ярҙам итә. Күҙ йәшенең эше хәтәр күп. Күҙгә ингән саң, бысраҡты юып сығара. Тағы ла күҙ алмаһын һәр саҡ дымлы тоторға ярҙам итә. Бына шулай. Ҡалай ҡыҙыҡ. Рәхмәт һеҙгә, Урал Һомай. Күҙ йәшенең ни тиклем файҙалы икәнен матур итеп беҙгә аңлатып бирә белдегеҙ. Күп белергә тырышҡан бәпәйҙәрҙе яратабыҙ ул беҙ. Һау булығыҙ, күҙ нурҙарым. Осрашҡанға тиклем. Шул тиклем мәғлүмәт тыңлап, әле арып киттеләр инде. Әйҙәгеҙ йәнһүрәт ҡарайыҡ. Ура!
Хәлемә инмәйдәре минең. Үпкәләйдә куанала белмәй. Миңә тере уенсыз кәрәк, курсак яки берәйәнлек бастырышып бергә уйнарлык. Күзгә күз карашып сер һөйләрлек. Ташымак янһеҙ курсак. Конфет бирһәң дә шатланмай, минең хәсрәтемә кайгырмай, кыланганымда көл шаярмай. Хәлемә инмәйдәр минең. Үпкәләй дә кыланала белмәй. Миңә тере уенсыз кәрәк, курсак яки берәйәнлек бастырышып бергә уйнарлык. Алай ятыш кенә. Куркма, бәләкәс. Әсәйең янында. Һин хәҙер минең кыҙым булдың. Яраймы? Ай. Тыпырсынма. Ипләберәк. Бигерәк тик тормаҫың. Биләргә тура килер һине. Тыпырсынма тием, тик кенә ят. Вәт, хәҙер таҫма тағабыҙ. Икенсеһенә лә. Вәт, булды ла. Ҡалай мәрәкә генәһең дә ул. Тере ҡурсаҡ һымаҡ. Бәү, әлли бәү. Йә инде нишләп илайһың һин, әлли бәү. Ашағың киләлер әле һинең. Хәҙер бәпесемдең тамағын туйҙырам. Тик кенә ят. Тыныслан инде. Йәле, ауыҙыңды ас. Бикә, ас ауыҙыңды. Мин кемгә әйтәм? Аша, минең үҫкәнем. Тағын берҙе ҡап. Ашаһаң, тәмле конфет бирермен. Ятып тор, йәме? Мин хәҙер. Мә? Ой, йә инде. Шулайтып ашайҙармы ни конфетте? Тәүҙә ҡағыҙынан алырға кәрәк. Бына шулай. Тәмле кыз. Аҡылымды минең. Уй, нишләп һин улай эҫеһең ул? Ауырыныңмы әллә? Хәҙер мин һине дауалармын. Маңлайыңа һыулы сепрәк һалырмын. Дары үсерермен. Тәмле генә ҡура еләкле ҡайнатма менән сәй яһармын. Шунан тиҙ генә шәбәйерһең дә китерһең. Бикә? Бикә, тием. Бикә? Һин ҡайҙа, Бикә? Әллә киткән инде. Нишләп киткән ул?
Беттеме? Эйе, йәнһүрәт бетте. Һуганды ла турап ҡуйҙым. Күҙ йәштәрем дә кибеп бөттө. Уна бөгөн мин шулай илап ҡына ҡыҙыҡай булдым. Асия апай, ә нишләп ҡыҙҙар